ARSA ye arm group uggúa ye maijjé de yíanoré daháiyaré koum ibáre hondilla hótom goijjé hoódde iín aijja deki daháiye. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Añárar bái ain bóin ain beggún gom asó buli acá gorír. Onoráre short ekkán deki aijja 4 din óiye, mani Gambia side ottu zedún cáuleca asé, Gambia side ottu tulá foredde iín, hoó foredde iín, court or mazé beggún tulí felaiyé, onoráre yían kessú zanaibálla. Bicí thánda ere bái ain, thándar mazé ekkán onoráre zanaitó mone hoódde. Kiyólla buli hoilé yían koum tiyar ekkán mosolla. Yían hono aijja manúic ibár no, ibár no. Duniyar mazé añárar koumoré 50-60 bosór fán Bormar military ye zulum goitté goitté címa fúrai giyói. Toi iínoré deki Bormar aijja, iínoré deki Gambiyar ukil ókkole cúrur din lóti foóilla tammaiya tháuk tháuk loi daháiye, añára así de, hondilla añárar ekkán zobin accíl de, hondilla añárar right ókkol accíl de, tái baade, ar deki na gámesi siñí ókkol goijjí de iín, 1982 citizenship law uggúa Ne Win ye niyalail de iín, amata 88 baade ki ki zulum goijjí de iín, ar baade deki 2010 baade hondilla deki Rohingyare giya hekarot gore fán, Rohingya koum ibáre hate speech hoó de eriya dei no fare fán, endilla ókkol goijjé, gorí baade Aikkafor mazé 2022, 12 mazé IDP camp or mazé 1,20,000 manúic golai felaiyé, ar deki 16-17 mazé ARSA ye arm group uggúa ye maijjé de yíanoré daháiyaré koum ibáre hondilla hótom goijjé hoódde iín aijja deki daháiye. Toi ere case yíanor main jinis óiye de genocide óiye né no, koum ibáre ekkán ereda loi, intent buli hoó de eri, ereda loi hótom goijjé né no goré hoódde yían, Allah dile Gambiyar ukil ókkole bicí bála gorí, bicí bála gorí yíanoré deki buzái di faijjé, buzái zaniyó ezonottu ezon expert. Zennúa niki Philip Sen hoó, íte uggúa boro nam dhak, last hotá hoiyé de íte, Bormaye, Bormar military ye, Bormar government e Rohingya koum ibáre ereda ekkán loi hótom goijjé hoódde yían cúndor gorí daháiye. Ere ki buli hoiyé hoilé, itará hoibó de yían hoibó. Bormaye hoto hoit fare, counter terrorism buli hoó, mani arm group ARSA ye maijjé ar yíanoré añára uzan, taráre reaction goijjí de eri montor. Oinno arm group ó Bormar mazé asé, Kachinor group asé, Kayinor group asé, ar Arkan, giya Mogor group asé, bout group ókkol asé, tákile yó taráre de endilla gorí zulum no goré, taráre de 390 yían hono fara zolai no de, ar gura gura fuaindóre oinot mela no de, ar deki beçi aindóre, cómola beçi aindóre fetsai suri mari mari felaiyé, aijja deki mass grave, gañra gañra gorí manúic ókkolóre petrol di zolai diyé, no more de iínor udda. Toi endilla bái ain ókkol címa sára zulum goijjé de iín, iínor mazé hámaká insáf faa foribó. Toi yían beggún deki, iín beggún deki Gambiyaye cúndor gorí deki thóngfiya goijjé. Toi yían mozin dahá zadde añárar koumoré ereda ekkán loi genocide hoódde yían, yeiyo céci intent yían loiyaré genocide goijjé hoódde yían Gambiyattu bála gorí buzái diyé. Incáalla aññí buzídde, incáalla añárar case yían añára zitiyum, Gambiya zitibó. Toi case yían ziti baade yó, ziti baade ki óibo hoódde yían Gambiyaye hoddún deki demand goijjé, koum ibáttu Rohingya nam loi ar Bormar mazé tái fara foribó, Arkanor mazé, ar Rohingyar hók zedún asé iínoré diya foribó, ar deki Rohingya koumoré ze deki fara ókkol zolai diyé, zaga zomin loi felaiyé, iínor házana yó diya foribó. Yó zeyó Rohingya ókkoloré diya foribó hoódde iínoré thóngso gorí aslong tek goijjé, aijjar deki cáulecere, aijja Gambiyattu deki 4 dinor mazé tará cáulece furai giyói. Beggúne dua goijjó, montor hóttu beggúnore assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.